Салам лийжӧ, здравствуйте, видза оланныд. Эфирын «Финно-Угория» уджтас. Талунъя петасӧ ми чукӧртім финн-йӧгра регионъясын лоӧмторъяс йылысь медся интереснӧй сюжетъяс. Тӧдмасям выль уджтасӧн, кодӧс пӧртӧ олӧмӧ «Даур ТВ» интернет-телеканал. Видзӧдлам, кыдзи дасьтысьӧны Ямалын кӧра гаж кежлӧ. Да видзӧдам Ханты-Мансийск, кытшысь аслыспӧлӧс енбиа сьылысь, шылад гижысь, Обско-Угорскӧй войтыръяслӧн театрын ворсысь Вера Кондратьевалысь сьыланкыв. Йошкар-Ола да Казань костын заводитіс ветлӧдлыны аслыссикас поезд. Пытшкас ветлысь-мунысьяс вермасны тӧдмасьны Марий Эл Республикаса культураын медшӧр лоӧмторъясӧн. Тайӧ петкӧдлӧмторъяс, войтырсикас сёян-юан, шылада инструментъяс. Шуам, поездӧн мунысьяс уна выльтор тӧдмаласны Шереметьевлӧн замок йылысь да мый сэтшӧмыс уяча. Такая электричка есть у нас и в Нижнем Новгороде. Татшӧм электричка эм и Улыс Новгородын. Тайӧ миян сӧмын видлӧг вагон. Ми кутам видзӧдны, кыдзи тайӧ уджалӧ, мый, гашкӧ, ковмас вежыштны. И таво ми паськӧдчам. Лоӧны и ылі туйӧ татшӧм ветлысь поездъяс, и миян эм ыджыд мог паськӧдны татшӧм ногӧн серпасалӧмсӧ и теплоходъяс вылын. Козьмодемьянск карын заводитас уджавны выль причал, ми кутам брендируйтны и теплоходъяс. И тайӧ уджсӧ ӧтувтам сэтшӧм тыр мӧвпӧ, кутам пасйыны Марий Эл Республикалысь лунъяс теплоход вылын. И лоӧ йӧзкостса сёян-юан видлӧм, донъялӧм и артистъяслӧн петкӧдчӧм. Татшӧм ногӧн лӧсьӧдӧма кык вагон. Тайӧ поездъясыс йитасны оз сӧмын Йошкар-Ола да Казань. Вагонъяссӧ пысавны кутасны быд поезд дорӧ, мый ветлӧны Приволжскӧй кытшӧд. Медводдза электричка донъялісны нин Йошкар-Оласа олысьяс. Конечно, оформление очень интересное. Дерт, ставсӧ бура вӧчӧма, синмад пыр и шыбитчӧны югыд серпасъяс. Ветлысь-мунысьяслы воліс сьӧлӧм вылас татшӧм ногӧн лӧсьӧдӧм поезд. Оформление, конечно, стоит того. Зэв мича серпасалӧма, ачыс вагоныс зэв лӧсьыд, и пуклӧсъясыс зэв небыдӧсь. Водзын куш пу лабичьяс вӧліны, и найӧ, кодъяс локтӧны Йошкар-Олаӧ, вермасны тӧдмавны да велӧдны республикалысь история. Тайӧ зэв бур. Марий Элса спорт да туризм министерствоын тӧдчӧдісны: татшӧм вагонъяс отсаласны содтыны туристъяслысь лыд. «Даур ТВ», Удмуртияса медводдза интернет-канал вылын петіс «Даур ТВ удмурт гуртӧ. Вуджӧдны кӧ удмурт грездӧ» уджтаслӧн выль петас. Медводдза юкӧнын позьӧ тӧдмасьны Ярскӧй районса Туканпи грездкӧд. Тайӧ уджтасыслӧн медшӧр могыс — петкӧдлыны удмурт кывъя сиктъясын олысь йӧзӧс. Уджтас дасьтысьяс ветлісны Удмуртияса квайт районса 12 сиктӧ. Быдлаын лои снимайтӧма воча сёрни интереснӧй сиктса йӧзкӧд. Тайӧ и верстьӧяс да челядь, видз-му овмӧсын уджалысьяс, найӧ, кодъяс радейтӧны да пыдди пуктӧны чужанін. Лои петкӧдлӧма этнокультурнӧй школа да челядь садъяслысь удж, вӧчӧма репортажъяс национальнӧй гажъяс йылысь. Ветлӧма интереснӧй да нималана инъясӧ, тӧдмасьӧма важ оласног да культура видзысьяскӧд. Колӧ пасйыны, мый татшӧм сяма удж «Даур ТВ» нуӧдліс нин. И таӧдз артмис вӧчны 13 петас. Кыдзи висьталӧны асьныс уджтас дасьтысьяс, видзӧдысьяслы сьӧлӧм вылас воис буретш татшӧм формат. Ӧтуввезйын Удмуртияса блог-турлӧн видзӧдӧмъяслӧн лыдыс медся уна. Саранскын Степан Эрьзя нима музейын воссис выль выставка. Нимыс «Новая ткань наследия». Тайӧ лоис «Модный лук и стрелы» уджтаслӧн аслыспӧлӧс юкӧнӧн, мый воысь нин дыр уджалӧ музей подув вылын. Дефиле дырйи позис любуйтчыны озыр серъяса палантинъясӧн, кодӧс баситӧма мича национальнӧй вышивкаӧн, и этническӧй серъясӧн мичмӧдӧм платтьӧясӧн. Найӧс позьӧ новлыны и быдлунъя олӧмын. Петкӧдлісны весиг спортын зільысьяслы костюмъяс. И эрзя да мокша орнаментъясӧн мичмӧдӧм кокньыдик чышъянъяс да шарфъяс. Витринаясысь позис аддзыны баситчанторъяс, бисер да мича сунисъясысь мастеритӧм исерга, кулон да брошьяс. Уджтасӧ пырӧдчысьяс вермисны вӧчны важысянь вӧдитчан йӧзкостса искусство подув вылын сэтшӧмторъяс, мый лӧсялӧ талунлы. Медым лӧсьыда пукаліс и та дырйи торъяліс этникаӧн да пыдӧ йиджис сьӧлӧмӧ. Регыд нин выставка мӧдӧдчас и мукӧд регионъясӧ. Мокша да эрзя кӧлуй да баситчанторъяс вермасны аддзывны Саратов да Казаньын. Ямалын заводитісны дасьтысьны кӧраяслӧн гаж кежлӧ. Быд кар-районын гажыс мунас торъя кадӧ. Надымын таво вермасьӧмъяс котыртасны февраль 24–25-ӧд лунъясӧ. Лоӧ и сёян-юан фестиваль, и кӧр видзысьяс костын ордйысьӧмъяс, и, дерт жӧ, войвывса уна ногӧн вермасьӧм. Дасьтысьӧмъяс Ямалса медся виччысяна лун кежлӧ заводитчисны нин. Вот, вот, как лягушки. Да. Сняли руками. И дальше идёт разворот. Надым вермас лоны Ямалын медводдза карӧн, кӧні сӧвмӧдӧны национальнӧй спорт сикасъяс. 2018-ӧд восянь тані петкӧдчӧны и зонкаяс. Эм, дерт, и дзескӧдӧмъяс, медым найӧс доймавны. Шуам, абу национальнӧй вермасьӧм да кӧр доддьӧн ордйысьӧмъяс. Вот в таком вот формате, как сегодня мы с вами видели, это проходит уже третий. Татшӧм ногӧн, кыдзи ті ӧні аддзанныд, миян мунӧ коймӧдысь нин регионъяс костса чемпионатыс. Ӧні тайӧ шусьӧ физкультура, спорт да фитнес войтырсикас спортӧн. Войтырсикас спорт сӧвмӧдӧм могысь ньӧбисны торъя оборудование. Туйдысьяс лыдын войтырсикас спорт кузя спорт мастерӧ вылӧ кандидатъяс. Найӧ велӧдӧны аскӧдныс ӧти арлыдаясӧс да висьталӧны: спортзалын тренируйтчыны да пуктыны рекордъяс ёна кокньыджык ывлаын дорысь. Ӧд индӧд серти, кӧр видзысьяслӧн гаж вылын быть колӧ петкӧдчыны войтырсикас кӧлуйӧн. В одежде не так удобно прыгать. Пасьтасьӧмӧн абу кокньыд чеччавны, а тані вӧрны кокньыджык. Комфортно, ветра нет, результат лучше будет, попаданий больше. Надымса спортсменъяс кӧсйӧны петкӧдлыны ассьыныс кужӧмлун и орчча регионъясын олысьяслы. Котырын эмӧсь весиг нывъяс, кодъяс зонъяскӧд ӧтвесьтын чеччалӧны да шыблалӧны няртала кузь зіб вылӧ. Я ходила на День оленевода, это очень интересно. Ме ветлі кӧра гаж вылӧ, зэв интереснӧ видзӧдлыны, кыдзи олӧны татчӧс йӧз. Тайӧ налӧн оласног зэв ёна сьӧлӧм вылӧ воис. Та кадӧ кӧра гажӧ пырӧдчысь верстьӧяс вермасьӧны выль дисциплинаясын. Сідз, некымын во сайын ордйысьӧмъясӧ пыртісны лымъя биатлон, а сэсся нин сетісны сылы официальнӧй статус. А тырвыйӧ пырӧдчыны войтырсикас венласьӧмӧ позяс регыд нин. Февраль помын Надымын мунас кӧраяслӧн гаж. Петрозаводскын медводдзаысь муніс Карелияса мастер да ремесленникъяслӧн форум. Пырӧдчисны эз сӧмын юркарса зарни киа мастеръяс, но и республика пасьталаысь. Чукӧртчисны, медым тӧдмасьны ӧта-мӧдкӧд, юксьыны кужӧмлунъясӧн да котыртны ӧтув уджтасъяс. Александрӧс корисны форум вылӧ ворсны. Локтіс ас киӧн вӧчӧм шылада инструментӧн. Поскольку здесь форум, так скажем, ремесленников, да. Сы вӧсна мый тані кипода йӧзлӧн форум, ворсны саксофонӧн либӧ кларнет вылын оз шогмы, ӧд ас киӧн вӧчӧм инструментъяс тані гӧгӧрвоанаӧдзджык. И ме вайи, мый талун кежлӧ менам эм, и кута ворсны на вылын. Александр воис эз ӧтнас, а мамыскӧд. Ирина Анатольевна медводз кӧсйис отсыштны пиыслы. Ас киӧн кыӧм чышъянъяс вайис, медым вольсавны да мичмӧдны пызан. Ань весиг эз чайт, мый сылӧн шоныд шальяс кодлыкӧ воасны сьӧлӧм вылӧ. Рукоделием я многим занимаюсь, но вот последняя моя любовь — это вот платочки. У меня не так уж и много, но во всяком случае уже просят. Ас киӧн ме ёна вӧчася, но бӧръя каднас радейта кыны чышъянъяс. Менам абу на уна, но корӧны кыны. Меным тайӧ уджыс кыдзи шойччӧм. Тайӧ, дерт, абу сьӧм нажӧвитӧм, а хобби. Руыс форум вылын зэв енбиа. Тані чукӧртчисны уна пӧлӧс мастеръяс. Важ оласног да ӧнія олӧм топыда йитчӧмаӧсь. Мастеръяс окотапырысь петкӧдлӧны Карелия быдсяма пӧлӧс Россияса да войтыръяс костса ярмаркаяс вылын. Бӧръя татшӧмыс муніс Москваын. «Ладья» выставка вылын Карелияса мастеръяслысь вӧчасторъяссӧ ньӧбалісны ӧти здукӧн. Любовь Антонова ассьыс уджъяссӧ нуліс и ВДНХ вылӧ да Сочиӧ. Также моя деятельность в этом году внесена в книгу почёта всероссийскую. Менсьым уджъясӧс пыртісны став Россияса почёт небӧгӧ. Менӧ донъялӧны кыдзи мортӧс, коді паськӧдӧ йӧзкостса промыслъяс. Мы пытаемся интегрировать наших Ми кӧсъям ассьыным вӧчасъяснымӧс пыртны туризм юкӧнӧ, миян экономикаӧ, медым ставыс тыр-бура уджаліс. Ставӧн гӧгӧрвоӧны: сувенирнӧй магнитъяслӧн кадыс кольӧма бӧрӧ. Шӧр могыс — заводитны вӧчны аслыспӧлӧс, некор на тӧдлытӧм торъяс, мый воӧм туристъяс кутасны окотапырысь нуны гортаныс. Не все ремесленники могут выйти на туристический объект. Оз быд мастер вермы ачыс аддзыны да петны, вузасьны туристическӧй объект вылӧ. Тані некымын помка. Вермас лоны, мый ачыс вӧчасьысь полӧ. Сылы колӧ отсавны, тӧдмӧдны колана йӧзкӧд, и тані ми найӧс вермам ӧтлаӧдны. Мӧд-кӧ, быд туристическӧй объектлӧн медшӧр могыс — тайӧ гӧсьтъясӧс ворсӧдӧм, гажӧдӧм. Сувениръясӧн вузасян лавка быттьӧ кольӧ бокӧ, а окота, мед сэтӧн вузалісны бур тӧвар, бур мастеръяслысь. Карелияса ремесленникъяслӧн медводдза форумӧ пырӧдчисны 50 гӧгӧр вӧчасьысь. Котыртысьяслӧн кывъяс серти, тайӧ зэв бур бӧртас. Талун ми тӧдмасям Ханты-Мансийск кытшысь аслыспӧлӧс енбиа сьылысь, шылад гижысь, Обско-Угорскӧй войтыръяслӧн театрын ворсысь Вера Кондратьевакӧд. Сылысь мыла гӧлӧс кывзӧны став мир пасьтала. Ныв кужӧ ворсны хант да манси войтырлӧн шылада инструментъясӧн. Тайӧ нарс-юх, тумран, бубен да нынь-юх ворсанторъяс. Сылӧн аслыспӧлӧс сьылан ног да ворсан ног быттьӧкӧ шыбитӧ кывзысьӧс ылі муясӧ, кӧдзыд тундраӧ либӧ помтӧм-дортӧм пармаӧ. «Ты так нужен этому миру» — тадзи шусьӧ сылӧн уна сьыланкывъяс пиысь ӧти удж. Но кывзысьяс тӧдӧны тайӧ сьыланкывсӧ мӧд ним улын — «Кой-кой». Роч ногӧн кӧ — «Ла-ла-ла». Видзӧдам да кывзам мича сьыланкыв, а нӧшта нимкодясям мича тӧвся серпасъясӧн. В жизни нет ничего, что нельзя изменить. Дышит земля, она живёт, она будет жить. В небе орёл кружит высоко над тобой. Ветер разносит детский смех над тайгой. Кой-кой, кой-кой-кой, ой, той-той, той-той-той, ой, кой-кой, кой-кой-кой, ой, ай-е, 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 кой-кой, кой-кой-кой, ой, той-той, той-той-той, ой, кой-кой, кой-кой-кой, ой, ай-е, ай-е, ай-е. Та вылын миян ставыс. Локтан вежонӧ ми бара тӧдмасям финн-йӧгра регионъясын лоӧм выльторъясӧн. Видзӧй ассьыныд чужан кыв, оласног да культура. Аддзысьлытӧдз, Финно-Угория!